Allahul azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Qala subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim al azizil alim ada kulli harbin kutiba wa yuktabu abadal abidin. Ada raddahirin radhiyallahu anhu wa ankum min jamil muslimin wa qala radhiyallahu an. Qala al imam al habib Abdullah bin Alawi al Haddad. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam liyuballighi syahidu minkumul ghaiba farubba hamil fiqhin ila man huwa afqahu minhu rubba hamil fiqhin laisa bifaqihin. Bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hendaklah ujar Nabi menyampaikan atau memberitahukan oleh orang yang hadir di antara kalian al-ghaiba akan orang yang kada hadir. Nah, jadi termasuk di antara perintah Rasulullah ketika kita hadir di majelis kebaikan, termasuk majelis ilmu, maka kita ada perintah untuk menyampaikan karena kepada orang yang kada hadir. Terlebih lagi keluarga, artinya kerabat orang dekat lawan kita yalah. Kemungkinan kada hadir disebabkan beberapa macam faktor, karena sakit atau karena ada uzur nang lain nang kada kawa ditinggalkan. Nah, jadi kita nang hadir ini disuruh untuk menyampaikan. Nah, cuma cara menyampaikannya samalam ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasanah. Jadi menyampaikan kebaikan itu dengan bijak, dengan hikmat dan dengan lemah lembut, dengan mau'izah hasanah. Kada salah misalnya anak menyampaikan kebaikan ilmu kepada orang tua disebabkan misalnya kuitan kada hadir, jadi anak menyampaikan. Atau misalnya bini menyampaikan lawan laki disebabkan lakinya misalnya kada hadir kauyuhan, nah, bini menyampaikan. Cuma caranya aja, caranya yalah dengan hikmat. Jangan mbah datang pengajian di kiau, mbahnya sini lo, kenapa aja nang laki sini dulu. Bapak assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini ngaran cara mahi laki. Nah, kadang-kadang itu caranya, atau anak yalah. Nah, jadi disampaikan kebaikan itu kepada orang yang kada hadir. Parubah hamil fikhin ila man huwa afqahu minhu. Berapa banyak jar Nabi orang yang hafal fikih tapi nya masih berhajat kepada orang yang lebih fikih lagi daripada dirinya. Banyak kayak orang yang berilmu, banyak kayak orang yang sudah tahu, tapi orang yang tahu ini berapa banyak yang masih berhajat kepada pengetahuan lagi, masih berhajat kepada ilmu. Nah, warubah hamil fikhin laisa bifaqihin, dan berapa banyak orang-orang yang hafal fikih tapi orangnya kada faqih. Hafal fikih tapi kada faqih. Tahu cara berwudu yang sempurna, cuma sekali berwudu sekali aja lah. Bah muha sekali dibasuh, tangan sekali, nang wajib-wajibnya. Nah, padahal orangnya paham fikih tapi kada faqih ngarannya. Wa qala alaihi salatu wasallam, bersabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, man da'a ila hudan kana lahu minal ajri mislu ujuri man tabi'ahu la yanqusu dzalika min ujurihim syai'an. Wa man da'a ila dalalatin kana alaihi minal ismi mislu athami man tabi'ahu la yanqusu dzalika min athamihim syai'a. Bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ujar Nabi, barang siapa mengajak kepada kebaikan, membawai orang ke dalam petunjuk, orang ini diajak dibawai di dalam kebaikan, kana lahu minal ajri, maka adalah orang yang membawai itu mendapatkan ganjaran pahala mislu ujuri man tabi'ahu, seumpama orang yang mengikutinya, orang yang mengumpati ajakan inya. Inya membawai orang misalnya 10, maka yang 10 ini datang kepada tempat kebaikan, inya dapat masing-masing kebaikan. Nah, yang tukang bawa itu dapat lagi, bukan kebaikan orang yang dibawanya itu diambil kada, tetap itu kada berkurang. La yang kusul zalika min ujurihim syai'a. Kebaikan mereka orang yang diajak itu kada berkurang. Tapi ini kelebihan orang yang mengajak, yang membawai, ini bonus dari Tuhan, memberi senilai orang berapa banyak yang diajaknya ke dalam kebaikan. Pian membawa anak berdua. Nah, anak yang berdua itu bukan berarti kada dapat
pahala inya mendatangi kebaikan dapat, dan inya kada berkurang, tapi pian dapat lagi 2. Pian membawa 10 orang, 10 pian dapat. Nah, ini keuntungan kelebihan orang yang mengajak ke dalam kebaikan. Ya. Coba ingatkan mengajaknya bil hikmati wal mau'izatil hasanah. Jangan kekerasan, jangan ya. Yang bakal lahian karena berujung berdua kada tertulak. Ya. Nah, santai aja. Santai aja kawan ya. Nah, jadi kita tugas mengajak ke jalan Tuhan. Masalah inya hakun atau kada, itu urusan Allah memberi hidayah. Cuma kadang kita ini terbawa nafsu, kehendak kita membawa orang hakun, orang harus mau. Nah, apabila kita dengan nafsu membawai orang walaupun itu kebaikan, itu karena rusak jadinya. Kita bawainya kada mau, marah kita, sarik kita. Tapi marahnya ini bukan karena Allah, tapi karena kita kada diturut. Nah, di sini salahnya. Lalu misalnya orang itu hakun, inggih pun umpat, timbul di hati pulang sombong. Kan, aku benar itu nang membawa. Ya kada aku kada. Nah, timbul pun jadi kada kakananya. Nah, jadi kita membawa itu lillahi ta'ala karena Allah semata-mata, karena perintah Allah, perintah Rasulullah, man da'a ila hudan jalan Nabi. Artinya inya itu mau kah kada kah kita kada peduli, karena itu urusan Allah memberi hidayah. Jangan sampai kita ada mengambil bahagian di situ. Kalau kita mengambil bahagian di situ, inya masih kita ujub, sombong kita. Nah, lantaran aku benar itu aja. Lalu inya bilang kada masih, marah. Kamu jadi keras betul kepala. Kayak betul kepala kayak betul. Nah, kada ada kakanaannya. Mbak kayak apa? Kita membawa orang itu lillahi ta'ala, karena Allah ta'ala. Jadi inya mau, alhamdulillah. Inya kada mau, tetap kita doakan. Dan kita pun kada sakit hati. Karena bila kita dengan nafsu, kita membawai orang kada maas, kita sakit hati. Aku nih jadi anggap apa? Dianggap apa aku nih? Kada ada harga diri Allah. Jenah laki ya lah. Dibawai anak, malahan marahnya. Dibawai pulang bini, bemama inya lah. Tolak seorang situ aja. Bagian berbawaan, muyak ya lah. Nah, ya Allah ya Rabbi ya lah. Ya tiap kalian sembahyang tuh ayatnya kada bisa pindah-pindah itu Pak. Wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabar. Ya lah. Saya maksud dada sabar doakan aja mudahan dapat hidayah lah. Tugas kita mengajak ke dalam kebaikan. Adapun mau atau kada mau, orang yang diajak itu urusan Allah. Itu Tuhan memberi hidayah. Rasulullah itu kurang apa? Kepingin benar bahwa Abu Jahal, Abu Lahab itu kan keluarga tuh, supaya masuk Islam, beriman lawan Rasulullah. Cuma ujar Tuhan, innaka lan tahdi man ahbabta. Ika Muhammad kada kawa memberi hidayah kepada orang yang engkau cintai. Tugas engkau menyampaikan. Walakin Allah yahdi may yasha. Allah yang memberi hidayah kepada orang yang ia kehendaki. Nah, tapi bila orang itu sudah diberi Allah Ta'ala hidayah, may yahdillah fala mudhillalah. Orang yang sudah dapat hidayah, siapa saja pulang kada kawa menyesatakannya, membilokakannya kada kawa. Nah, ini pulang kalau orang sudah dapat hidayah, ayo aja kita tulakanlah. Karena aku menjulungi duit gesan menyawir, tetap kada mau. Kada kalau dibilok-bilokakan, aku neraktir aja. Nah, ini kada tulaknya itu bukan lantaran kada berduit, memang kada ada hati untuk tulak mengerjakan maksiat itu. Ya dah, nya ada jualan apa kada tulak aja. Ya menjadi duit kada ada jangan alih jadi jalan. Nah, ini bukan karena Allah. Nah, jadi orang yang kita ajak itu inya dapat ganjaran pahala daripada Allah, kita nan tukang bawai dapat juga, tanpa mengurangi pahala orang yang diajak tadi. Ini ujar Nabi, hadis Nabi ya lah. Wa pian ganal benar luar biasa nilainya di sisi Allah. Kita menjadi sebab orang itu mendapat hidayah, walaupun kita kada ada kemampuan memberi orang hidayah, ada kawa.
Kada kawa kita nih memberi hidayah orang kada kawa. Cuma kita menjadi sebab. Kan waja'alna likulli syai'in sababa. Berarti dijadikan Allah Ta'ala sebab. Nah, orang ini dapat hidayah, kita sebabnya. Wah, napa ujar Nabi la ayyahdiyallahu bika rajulan wahidan khairun laka minad dunya wa ma fiha. Sesungguhnya seorang laki-laki dapat petunjuk, dapat hidayah yang asalnya inya sibuk dengan dunia, sibuk dengan dosa, sibuk dengan maksiat, lalu inya diberi Allah Ta'ala hidayah, mau inya dalam kebaikan, mau berbuat taat, sebabnya engkau ujar Nabi itu lebih baik daripada dunia dan saisinya. Saduniaan saisinya lebih baik daripada itu. Satu orang aja rajulan wahidan, apalagi nang di bawah ini berdua, bertiga, berempat. Nah, ini luar biasa ya lah. Nah, oleh sebab itu kita disuruh membawai, mengajak, harapan siapa tahu kita menjadi sebab mendapat hidayah orang itu. Nah, dan lagi ujar Nabi, wa man da'a ila dalalatin akan alaihi mina ismi mislu asami man tabi'ahu la yanqusu dzalika min asamihim syai'a. Barang siapa pulang mengajak, membawai orang ke dalam kesesatan. Nah, ini kebalikannya pulang. Kita nih membawai orang maksiat, membawai menggawi dosa, hakun orang mau empati, maka ujar Nabi kana alaihi minal ismi, maka orang nang tukang bawa ini inya mendapat dosa juga bagi orang nang dibawainya. Inya dapat dosa, orang nang dibawainya teh hakun itu dapat dosa juga, cuma digandakan Tuhan lawan nang tukang bawa pertama tadi, tanpa mengurangi daripada dosa kesalahan orang yang mengikuti tadi. Si A dibawai oleh si B menggawi dosa, menggawi maksiat. Si A nih dibawai si B, si A dapat dosanya, si B 2 kali lipat karena ingin nang tukang bawai. Nah, i'anatul mungkar mungkarun, i'anatul maksiat maksiatun. Menolong membantu kemungkaran, menolong membantu kemaksiatan itu hukum maksiat juga. Walaupun kita kadang menggawi. Mana aja nang warung orang nih hendak kasih tuh, hendak mences ya lah. Kita kadang kasih tuh ada, cuma memandahkan tuh aja, nang menunjukkan tuh aja lah. Itu dapat jurusannya biar. Dia pikirkan, kada rugi lah. Nang nyamannya orang seorang dulu saja, ya lah. Enggak itu kasana juga guru aja, nah parah lagi. Menunjukkan aja ya lah. Apalagi aku aja ada tahu pang. Sini bebut ya aku mantarakan, bah baginnya ini mantarakan. Karena dosa itu luar biasa ya lah. Tipu daya iblis, tipu daya syaitan itu luar biasa. Apalagi masalah syahwat, ya, kada gempangan ya lah. Mudahan selamat berataan. Di zaman Bani Israel ya lah, seorang ahli ibadah Barsiso ngarannya. Orangnya luar biasa, ahli ibadah ya lah. Cuma ya tadi tergelincir gara-gara dosa, gara-gara minum khamar, gara-gara mabuk, lalu inya berzina, setelah itu membunuh pulang. Karenanya kada sadar. Tergelincir ya lah. Nauzubillah ya lah. Berapa banyak lah setetes syahwat menghancurkan daripada lautan ibadah. Banyak amal, banyak ibadah gara-gara setetes daripada syahwat ini nah. Daripada maksiat ini habis, rusak berataan amal ibadah haba'am mansura. Kayak debu di atas tunggul habis. Nah, mudahan selamat berataan kita ini ya lah. Dan selamat berataan. Waqala alaihi salatu wassalam, dan pulang bersabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, idza mata banu adam yang qata amalu illa min salas. Apabila telah meninggal dunia manusia, anak Adam mati, in qata amalu, maka terputuslah amalnya. Bahari masih hidup rajin sembahyang, mati kaulah sembahyang lagi lah, kada kawal lagi. Bahari waktu napa hidup rajin puasa, meninggal parai kada kawal lagi puasa. Rajin ngatik tasbih, baca Quran, zikir, salawat, istighfar. Mbah mati, ampih, kadang kau lagi beramal. Cobaan masih aja beramal ya lah. Bukahan orang. Tulah sidin kalanggar ya lah, ke masjid juga. Loncat ya lah.
Jangan makmum imam pendahuluan buka. Cuma ada jawaban yang kada buka ada juga. Tuh kisah orang sembahyang kipayah bang itu. Yalah. Kain dibuncu aja di belakang sidin lah. Sembahyang kipayah rupanya nang di sembahyang ini bangun mayatnya. Habis hambur selanggaran. Wong jendela gini lah. Habis rusakan ada jalan jendela tajun. Saya kok nggak tinggal lagi di sing bukahan santai aja sidinnya lah. Sampai damai. Takoni orang kan apa jebian nih kada buka-buka. Apa amalan bian? Jangan kada bisa amalan. Kenapa jadi wani benar? Lo apa aja sih den bang? Amplopnya belum sih den. Membuka kada dapat. Amplopnya belum sih den. Nah, cuma kisah aja bang itu ya. Tambah mengantuk ya lah. Nah, jadi putus amal kada kawa lagi beramal sembahyang kada kawa, puasa kada kawa, berzikir, baca Quran, tahajud kada kawa lagi. Illa min salasin terkecuali jar Nabi ada masih nang tertinggal 3 amalan yang mana 3 amalan ini terus mengalir, terus berlanjut. Walaupun orangnya sudah wafat, orangnya sudah meninggal, tapi amalnya tetap mengalir, tetap berlanjut. Napa yang 3 macam? Pertama, sadaqatun jariyatun, yaitu sedekah jariyah. Sedekah jariyah ini adalah sedekah yang selalu mengalir. Contohnya, orang ini berwakaf, berimpak, bersedekah untuk kebaikan ke masjid, musalla, langgar, surau, majelis taklim, pondok pesantren, yalah, TK Al-Quran. Yang mana di situ selalu dipakai dan digunakan orang untuk beribadah, baca Quran di situ, sembahyang di situ berjamaah orang, berzikir, menuntut ilmu. Maka orang yang pernah menyumbang umpan andil di dalam tempat tersebut itu selalu mengalir, terus mengalir kebaikan itu walaupun sudah meninggal. Ini aset akhirat, aset akhirat. Orangnya meninggal sudah. Kada kau beramal lagi, ya menang ada masih keluarga nang ingat lawan seorang mengirimi bacaan Fatihah, Yasin, tahlil, tabarak, ya sedekah. Bos ya kada ada lagi nang ingatnya, asik sibuk lawan masing-masing. Siapa lagi nang diharap dalam kubur ya mengharap orang keluarga aja kada hira-hiran orang pulang. Nah untung ada berisi amal jariah waktu di dunia. Ini pangna mengalir terus luar biasa, bersyukur dalam kubur. Untung ya lah. Nang duit nang dipakai gak sama nyumbang tuh itu sekalinya nang bermanfaat luar biasa. Nang 50 juta nukar kendaraan, nang 500 juta nukar mobil, nang 5M membangun rumah. Itu berarti kan ada manfaatnya lagi mbah meninggal. Sekalinya nang 5.000 gitu sekalinya. Nang membuat nang kacilingan tuh nang. Nah, itu sakanya nang bermanfaat sampai mengalir ke kubur. Cuma mun ibarat makanan tuh ya paling gula batu ya lah. Cemilan aja kada kawa yang panggang 5.000 aja. Di dunia aja 50.000 lah. Jadi sebenarnya langgasan kita itu adalah nang kita tabung dahulu untuk akhirat. Itu yang pertama sedekah jariyah. Yang kedua au ilmun yuntafa'u bi, atau ilmu yang diambil manfaat dengannya. Pian ada berisi ilmu, ada berisi kebaikan. Pian ajarkan lawan orang, pian ajarkan lawan anak, cucu, kemanakan, keluarga. Lalu dengan ilmu itu diambilnya manfaat, dipakainya, digunakannya, pian dapat juga. Kada mesti melajari Al-Quran, ilmu kebaikan pun pian menyampaikan misalnya tentang akhlak, tentang adab. Nah, nangka ini naklah cara adab lawan orang tua, cowok kayak ini cowok adab bakawan. Nah, ini kamanakan nah, paman memadahkan kayak ini caranya adab orang lawan apa misalnya lawan orang tua, dipakainya maasinya dapat juga jariah. Mengajarkan Quran bang, membagiannya aja lah. Dapat juga amal jariah mengalir terus, ya lah. Bahkan ujian Nabi adalah khairukum man ta'allamal Quran fa'allamahu. Sepaling baik kalian itu adalah orang yang belajar Quran dan mengajarkan Al-Quran. Jadi orang yang belajar dan mengajar Quran itu orang paling bagus, ujar Nabi adalah. Makanya untung guru-guru TK
Nang malajari kakanakan sebab inya bisa inya membaca Quran saumur hidupnya, sembahyang Quran dibacanya oleh waktu sembahyang tuh kan Fatihah. Kalau Quran kalau ada mungkin sembahyang tuh lagu Indonesia Raya dibaca. Nah, lain aliran pulang kan dapat terus mengalir terus. Nah, makanya guru-guru tika itu kadada nilainya kalau kita hendak membalas kebaikannya. Jadi nang memberi itu tanda apa ya, terima kasih itu kan cukup tanda terima kasih ya lah 5.000 10.000 tuh kebaikannya tuh luar biasa. Inya mengaji kuitannya dapat dalam kubur kan untungnya tuh lah ya. Almarhum guru Zuhdi orang nih malah jadi kakanakan tika nang dilajari ini anak orang sugih lalu datang nang kuitan ke rumah guru tadi memberi amplok nah memberi. Nah ini gesentian guru terima kasih melajari anak kami. Sekali dibuka misalnya 1 miliar ya lah. Takajud gurunya pingsan langsung. Misalnya ya lah. Sekali bangun kebanyakan berlebihan be. Nah maka berarti orang itu sudah menghinakan lawan Al-Quran. Di mana menghinakannya berarti menganggap duit semiliar itu lebih besar nilainya di sisi Allah daripada ilmu yang diajarkan. Nah, jadi kalau usah dianggap besar semiliar itu ya kan, dibuka semiliar kalau perlu tambahi lagi itu sedikit masih. Nah, artinya saking besarnya nilainya lah pengajaran ilmu Al-Quran itu. Nah ini ilmu yang diambil manfaat. Mansanna sunnatan hasanatan, siapa nang melajari kebaikan inya dapat, orang nang mengikuti inya nang dipadahinya dapat juga nya. Tapi orang mansanna sunnatan sayiatan inya memang maulah indabo ka jurang nang gawian ini gawian dosa lalu diumpati orang habis inya dapat terus juga nih jadi dosa jariyah ngarannya. Kada pahala aja bang jariyah, dosa jariyah ada juga. Yang ketiga pulang awaladun salihun yad'ulah, atau anak yang soleh yang mendoakan kepada kuitannya, kepada orang tuanya. Nah ini diantaranya mengapa tujuannya disuruh kawin, hikmatnya tuh nah mengapa diantara niat kita hendak kawin tuh apa niatnya supaya ada berisi turunan zuriat nang soleh solehah yad'ulah, jadi amal jariah kita juga. Nah itu tujuannya. Kadang gesan hendak maasah aja bang ya anu nak kawin bae napa aja nak kuitan niat ikan nak kawin ya aja hendak maasah nya pindah tumpul parang deh. Orang niatnya supaya ada berisi zuriat keturunan yang soleh solehah, mengamalkan sunnahnya Nabi, menjaga agama, jangan sampai rusak ya dah. Tagawi perbuatan yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, banyak pian niat anak kawin tuh. Nah, mudahan anak-anak kita menjadi zuriat nang soleh-solehah beretaan. Nang belum mudahan cepat beranak. Yalah nang sudah kawin, nang belum kawin ya kada kau doakan beranak. Bini jangan ada belum. Nah, waqala alaihi salatu wassalam pulang, ajwadukum ba'di rajulun alima ilman panasyarahu yub'atsu yaumal qiyamah ummatan wahla. Sepaling pemurah kalian setelah aku seorang laki-laki yang mengajarkan yang belajar akan ilmu, kemudian ia mengajarkan ilmu itu paling pemurah sudah. Jadi orang pemurah itu bisa dengan harta, bisa dengan tenaga, bisa dengan pikiran, bisa dengan ilmu, bisa dengan pengetahuan. Nah, jadi yang paling pemurah setelah aku jadi Nabi orang yang mengajarkan ilmu. Maka nanti di hari kiamat dibangkit menjadi napa istimewanya ummatan wahdahu. Wa qala alaihi salatu wassalam al khalqu kulluhum yusalluna ala muallimin nasil khaira. Ujar Nabi pulang seluruh makhluk Allah Ta'ala mereka itu bersalawat, artinya mendoakan kepada siapa? Ala muallimin nas al khaira, kepada orang-orang yang mengajarkan kebaikan terhadap manusia. Jadi siapapun orangnya yang menyampaikan kebaikan, maka orang itu didoakan oleh seluruh makhluk malaikat. Hatta hitanul ma, sampai-sampai
iwak dalam banyu mendoakan juga, ya Allah ampuni Sidin. Kenapa? Sidin melajari kebaikan, kita melajari anak kebaikan, nangka ini nang baik, ini nang kada bagus, nang jahat, kita lajarakan, inya tahu, inya paham, ya Allah, dapat doa juga. Sampai iwak di dalam banyu tuh mendoakan kebaikan, kita narai kada tahu, kada mendengar. Oleh sebab kada tahu, ya makanya diunjuni terus. Ya hanya tahu bisa, kada mau unjuni, ya lah. Nah, lain wali bang kita, ya lah. Ya, di zaman dahulu, itulah kalawat, ya lah, mengunjun, membawa anak ini orang wali, soleh pula. Binian dia orangnya. Imba dapat nang kuitan mengunjun nih, dilepas oleh nang anak pulang. Imba dapat dilepas oleh nang anak. Untung kuitan nih orangnya panyambar. Mensapalih sama oleh membawa anak nih mengunjun, bah dapat lapasnya oleh anak. Bisa menimba ke sungai. Jadi ujian nang kuitan kenapa nak jadi dilepas? Kayak apa bah ulun hendak membawa bulik memakan iwak nina, sedangkan inya berzikir lawan Tuhan. Ulun mendengar iwak ni berzikir, berdoanya kada purun, ya lah, membawa bulik memati menyanga tu dilepas. Nah, mung kita, ya lah, biar nang racap berzikir aja tetap ya lah. Bawa bulik sanono kada memakan juga jadi duit, ya lah, bakal aja, ya lah. Waqala alaihi salatu wassalam, bersabda Nabi SAW pulang, ujar napa Habib Abdullah Al-Haddad nih, al khalqu kulluhum iyalullah, makhluk ini berataan menjadi tanggungan Allah. Ini kita ini ditanggung oleh Tuhan berataan. Rezeki kita berataan ditanggung Tuhan. Lamunnya habis rezeki kita, mati ya lah. Lamunnya masih ada rezeki aja kada mati belum. Ini orang nih waktu sakaratul maut didatangi oleh malaikat yang tukang bagi rezeki, ya lah. Jadi ditakuni oleh nang saikong, oleh kawannya. Ya sebelum dicabut rohnya itu, adakah masih rezekinya? Jadi diperiksa, dicari di masyriq, di maghrib, di timur, di barat, utara, selatan. Lamunnya masih ada, kada dicabut masih. Tapi bilanya sudah habis, memang kada ada lagi jatahnya, walaupun setitis banyu atau sehirupan daripada napas, hanyar dicabut. Jadi kada sembarangan, malaikat atau kada sembarangan, ada prosedurnya juga, ya lah. Kada asal cabut bang. Kalau yang melihat orang nih menggawe dosa, bila sarik malaikat, muarnya malaikat ini berdahulu aku cabut aja, kada mau, ya lah. Ada aturannya orang, ada aturannya. Munnya beluman sampai kedua nih malaikat mencabut, ya lah. Nah artinya kalau sudah memang habis rezeki, hanyar dicabut roh itu. Nah jadi berarti tanggungan Tuhan. Nah wa ahabbuhum ilallahi ta'ala anfahum li'iyalih, dan sepaling Allah ta'ala cintai di antara makhluknya siapa? Anfahum li'iyalih, orang yang paling bermanfaat kepada yang lainnya. Jadi sepaling dicintai Tuhan itu siapa? Lihat siapa yang paling bermanfaat gesan kebaikan orang banyak. Orang nekat tuju membantu, menolongi di dalam kebaikan, artinya manfaat gesan orang banyak, itu menunjukkan orang yang paling dicintai Tuhan. Itu ujar Nabi, anfa'uhum li'iyalih, ini paling bermanfaat lawan orang banyak, ini paling membantu, ini paling menolongi, itu menunjukkan paling dicintai oleh Allah. Makanya kita kalau urusan kebaikan, nang kita pandang itu adalah kebaikannya. Kebaikan itu adalah anugerah Tuhan. Nang kita pandang kebaikan Tuhan. Jangan sampai kita membawa hati dan nafsu kita memandang kepada orang-orang nang kada kita senangi, sehingga kita meninggalkan dengan kebaikan itu. Berarti kita itu rugi. Dan datang ke kebaikan tersebut bukan karena Allah, tapi lantaran musuh kada ada di situ, orang yang dibenci kada ada di situ. Alah, mudah-mudahan hati kita ini bersih, berataan, jangan ada membenci siapapun, jangan ada kita bahasa kita tuh kada senang lawan siapapun. Wah, ini paling berat, ya lah. Karena pasti bang sudah ketika orang berbuat jahat lawan kita, nafsu kita itu pasti apa ya? Sakit, pasti hendak membalas, pasti benci, pasti dendam tuh ada, ya lah.
Nah, padahal disitulah latihan kita untuk membagusakan hati itu deh. Nah, disitu latihannya. Menahan, jangan membalas dengan keburukan orang itu. Nah, Habib Saleh Tanggul itu ditakuni ya lah. Sidin pernah ke rumah salah seorang habaib. Ketika Sidin hendak baudu, dibawa dituntun, lalu ditakuni apa amal pian sehingga pian ini menjadi mustajabud dakwah. Ujar Sidin apa? Ujar Sidin, doa aku ini lebih cepat daripada sambaran kilat, lebih cepat daripada kilat menyambar. Saking cepatnya kabulnya doa Sidin. Jadi apa amal pian sehingga pian ini menjadi orang nang mustajabud dakwah? Bila mengangkat tangan kabul. Ini karamat Habib Saleh Tanggul. Jadi ujar Sidin, kadada lainnya lah, biqalbin salim, dengan hati yang selamat, hati yang bersih. Kadada lawan orang itu berisi musuh, berisi masalah, kada nyaman, benci, dendam itu kadada. Disenangi berataan, disukai berataan. Orang nang membenci kah, orang nang senang kah, tetap berataan, disukai, disenangi, didoakan berataan. Ini akhlaknya Rasulullah. Rasulullah itu dakwah ke kota Taif bukan disambut dengan tolak al-badru alaina, bukan disambut dengan makan minum tempat tinggal, tapi disambut dengan cacian, hinaan, dan lemparan batu. Datang malaikat, ujar malaikat, wahai Muhammad, apakah engkau menghendaki kota Taif itu aku balik ya lah, aku angkat akan gunung, mbah itu napa dihentakakan ke situ biar mati berataan. Napa ujar Nabi? La, jangan. Yalah, jangan ya Nabi. Allah mahdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah, berilah inya hidayah, beri petunjuk. Kada tahu, inya kada tahu benar. Aku mengharap ya Nabi ada zuriatnya karena nang beriman kepada Allah. Wah, ini kota Taif Islam beriman berata. Padahal berdarah Nabi ini luar biasa. Namun kita sakoyolah datang malaikat limpar ke lawan gunung. Nah, kalau cari akan antagena gunungnya juga. Bisa marah sako. Nah, ini akhlaknya orang-orang soleh, akhlaknya Rasulullah nang ditiru ya lah. Berat ya lah, kada gempangan pian. Kalbun salim ya lah. Hati nang bersih, hati nang selamat. Nah, ini kitanya dulu bercermin ke diri kita. Jangan ke orang lah. Nih, baca kada lain lah. Ya benar si anu tuh je orang. Nah, itu ngarannya bercermin ke orang. Ini cermin diri kita nih, adakah sifat nang kayak itu? Ya, amun kita ada berisi sifat seperti itu, masih benci lawan orang, mudahan dihilangkan. Minta lawan Tuhan mudahan dihapuskan ya lah. Terkadang kita kada tahu orang yang kita benci, orang yang kita dendam ternyata mendoakan kebaikan lawan kita. Kadang kita kada tahu membenci orang, nang orang itu selalu mendoakan kebaikan lawan kita. Berapa banyak orang yang kita senangi kada pernah mendoakan. Kita katuju senang, bakawan, rame, kada pernah mendoakan lawan kita. Ternyata orang yang kita benci mendoakan kebaikan. Nah, mudahan hati kita dibersihkan Tuhan berataan. Nah, kita ini kada gempangan nilai yang dibaca ini kalamnya Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad. Insya Allah mau ditolong Tuhan, dapat taufik, dapat hidayah. Bah, biar kada salah tamat nih ini bisa kada bangun mesti akan jadi wali ya lah. Nah, nyata ya adalah perubahan dahulu. Ada tuan guru alim, guru ini alim, datang lawan paguruan Sidin, guru ulun minta tolong lawan pian bacakan kitab. Jadi ujar guru Sidin, baca kitab Risalah Muawanah Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad. Maka rancak sudah ini dibacanya. Tageretik dalam hati, ada maksudan kan nang kira-kira ini maksud hati ini nang dibacakan ini kitab nang tak dalam sedikit. Nang tak tinggi kah bahasanya ya lah. Jadi ujar guru baca kitab Risalah Muawanah Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad walaupun sudah rancak dibaca. Kan tahu aja Sidin. Belum berucap dalam hati kita kritik langsung dijawab Sidin dengan kasab Sidin ya lah. Ini kitab minal wali lil wali. Minal arif lil arif. Ini kitab Risalah Muawanah dari seorang wali Allah Ta'ala.
Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad, lil wali, untuk seorang wali Allah Ta'ala pulang. Siapa? Habib Ahmad bin Hashim Al-Habsyi. Jadi Habib Abdullah bin Al-Haddad ini menyusun kitab Risalah Mu'awanah. Kisahnya adalah Sirin berisi kawan sini Habib Ahmad bin Hashim Al-Habsyi minta lawan Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad menyusunakan, membuat satu nasihat. Lalu diulahkan oleh Sidin, ya, kitab Risalah Mu'awanah ya lah. Nah, gesan kawan Sidin Habib Ahmad bin Hashim ini orang wali ini. Jadi kitab ini dari wali untuk wali. Insya Allah mudahan kita nang membaca, nang mendengar, ma'amalakan, mudahan jadi wali beratan. Allahumma ja'alna min awliyaika muttaqin ya lah. Kata kegempangan kitab ini nih. Nah, kemudian pulang wala yastati'u ahadun hingga situ lah. Mudahan ada barokah manfaatnya. Kita mengambil barokah pulang membaca daripada manaqib Abah Guru Sokumpul. Kada banyak kada mau baca nih.